Kiai Haji Zainuddin MZ neudakwah di Belawan, Langkawan Lonte. Di Belawan, di pusat kebebasan bak watée nyan. Jameun Kiai Haji Zainuddin MZ bak saboh watée na neudakwah, Allahummaghfir lahu warhamhu, bagi beliau, Langkawan awak meulonte. Kiban pakaian awak deungoe dakwah, pakai pakaian droe. Luweue meunan-meunan ju, bajée meunan-meunan ju, lé awak jak keunan pih nyan buet, i awak duek inan pih nyan ipreh. Meuribée ureuëng. Neudakwah Zainuddin MZ leubeh lama daripada neudakwah bak laén. Biasa neuceuramah sijeuem 20 minét ataupun sijeuem 20 minét. Adakala sijeuem siteungoh, malam nyan neudakwah trok 2 jeuem. Lheueh neudakwah, ureuëng deungoe meuribée. Jadi that ureuëng deungoe. Tanyong lé ureuëng bak Zainuddin MZ, "Wahai Pak Kiai, kenapa engkau memilih tempat dakwah di situ? Apakah engkau tak tahu mereka itu adalah ahli maksiat? Mereka tidak akan pernah mau percaya dengan apa yang kau sampaikan. Karena yang mendengar isi dakwahmu semalam, mereka sebenarnya si ini, si ini, si ini, si ini." Kabeh peurunoe lé ureuëng mandum. Peue geujaweueb lé Zainuddin MZ? "Karena kuteupeue inan sarang lonte nyang kujeuet kujak kuak dakwah. Peubuet kon kujak meupaké. Putra cit lôn jak peugah bak awaknyan nyang bahwa meulonte nyan hanjeuet, peulacur hanjeuet, meujudi hanjeuet, jép minuman hanjeuet. Mana pike ipatéh? Hana kupike lôn keuhai ipatéh, nyang kupatéh keuhai ipatéh. Mam nyang hai ipatéh kupeugah seuna apa-apa watée." Geujaweueb lé Zainuddin MZ, "Paling tidak selama 2 jam mereka tidak ngeulonte." Ka berhasil lôn, Pak. Kalau kutam ureuëng peubuet maksiat 2 jeuem. Ya ke? Kan hana awak meuzina ikeue panggong. Hana awak meukat minuman ikeue panggong. Ureuëng iduek aju meunan-meunan gaya droe gaya geutanyoe duek cit. Ideungoe dakwah dengan seksama dan ada yang bertobat setelah ideungoe ata nyan. Makanya, nyoe nyang taneuk peugah, agama ini jangan kita pahami setengah-setengah.